Pernahkah Anda mengalami penyakit batuk kering? Batuk kering adalah batuk yang tidak mengeluarkan dahak, seperti udara kering, iritan, alergi, dan naiknya asam lambung serta flu merupakan kondisi yang dapat menyebabkan batuk kering. Batuk kering juga jarang mengindikasikan penyakit serius dan pada umumnya akan sembuh dalam waktu 3 minggu. Dan tahukah Mamang Laizer, tanda-tanda awal batuk kering biasanya bermula dengan rasa gatal di tenggorokan yang memicu batuk. Selain itu, batuk tanpa dahak ini biasanya terjadi pada tahap akhir pilek atau ketika ada paparan iritan. Nah, bila Mamang Laizer mengalami penyakit tersebut, Anda tidak perlu khawatir karena Mamang telah menghadirkan paket produk anti penyakit batuk kering. Yang pertama ialah Momon Propolis. Produk yang mengandung flavonoid ini berfungsi sebagai anti-infeksi dan anti-inflamasi. Cara konsumsinya sangatlah mudah. Cukup teteskan Momon Propolis ke dalam sepertiga gelas air putih lalu aduk hingga rata. Tapi ingat ya Mamang Laizer, mengaduknya tidak disarankan menggunakan sendok logam atau bisa juga dengan menggoyangkan gelasnya. Selanjutnya ialah Momon Biocell. Kandungan HGH di dalamnya berfungsi untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita, sehingga bisa mengurangi frekuensi kekambuhan dan menurunkan derajat keparahan pada saat alergi berlangsung. Cara konsumsinya cukup 2 kali sehari, yaitu 5 kali semprot sebelum kita tidur dan 5 kali semprotan lagi pada saat bangun tidur. Disemprotkannya di bawah lidah ya, dan diamkan 1 hingga 2 menit dalam keadaan perut yang masih kosong. Yang terakhir ialah Momon Glucogen Plus 2. Produk yang mengandung glutathione ini berfungsi sebagai antioksidan yang menetralisasi radikal bebas yang bisa merangsang terjadinya alergi atau memperparah infeksi. Cara konsumsinya cukup tuangkan 1 saset Momon Glucogen Plus 2 ke dalam 1 gelas air putih, lalu aduk hingga rata dan segera diminum ya agar menghindari terjadinya penggumpalan. Waktu ideal untuk mengkonsumsinya ialah 1 hingga 2 jam sebelum kita tidur. Selain mengkonsumsi produk dari Momon, Mamang Laizer juga bisa melakukan beberapa tips berikut ini agar menghasilkan hasil yang lebih maksimal. Semoga video ini bermanfaat ya, dan jangan lupa untuk terus bagikan video ini kepada kerabat ataupun keluarga Anda. Bye Mamang Laizer!